El sol cae como una moneda de oro sobre la sabana. La hierba arde en tonos de cobre, y a contraluz, la silueta de un león viejo aparece en lo alto de una loma de termitero. La melena, antes encendida de fuerza, ahora cuelga áspera, marcada por cicatrices que cuentan guerras que nadie más recuerda. Camina lento, no cojea. El paso es firme, casi ceremonial. De pronto se detiene. Escucha. Allá lejos su antigua manada se mueve. Las crías juegan, las leonas vigilan. El viento trae un rugido juvenil. Nuevos machos patrullan un territorio que alguna vez llevó su marca. Él no ruge de vuelta. Solo observa, como si estuviera cerrando un libro que leyó demasiadas veces. La cámara se acerca. Vemos los ojos ámbar. No hay miedo. Hay decisión. El león baja la cabeza, huele la tierra, avanza hacia una zona que nadie reclama, donde la arena es fina y el silencio pesa. Empieza a cavar con paciencia. No es la fosa de una presa. No busca refrescarse. Está abriendo un hueco con la precisión de quien entiende un ritual antiguo. Una bandada de estorninos despega de golpe. Una hiena se asoma, duda y se retira. El viejo rey no mira a nadie. Solo cava. Hace una pausa, respira hondo, vuelve a cavar. El cuadro es absurdo y sagrado. El depredador supremo de la sabana preparando su despedida con sus propias garras. Flash de memoria. Garras chocando, polvo en remolino, un rugido que sacudía las acacias. Volvemos al presente. Las patas siguen trabajando. El agujero toma forma. Él lo huele, lo mide, como si lo comparara con su propio cuerpo. Sabe lo que está haciendo. La luz se vuelve roja. El león se echa a un lado, descansa. Mira el horizonte por última vez, donde el cielo se quiebra en púrpura y el primer lucero asoma tímido. Las cigarras suben el volumen. Él se incorpora, da un paso, luego otro, y se recuesta dentro de la oquedad encajando el pecho, acomodando la cabeza. Y justo antes de que la noche caiga por completo, alza el hocico y emite un rugido corto, áspero, no para llamar sino para despedirse. Un llamado que no pide respuesta. Si te conmueven historias reales de la naturaleza y valentía, suscríbete ahora para no perderte esta travesía hasta el último latido. La pantalla se oscurece por un segundo. Silencio. Volvemos al inicio, para entender cómo se llega a un final así. Lo llamaremos Maculú, no porque alguien lo haya bautizado, sino porque su presencia imponía respeto. Desde joven fue grande para su edad. Los viejos rastreadores decían que su huella parecía la de un macho adulto cuando aún era un subadulto. Tenía la melena oscura en el centro y arena dorada en los bordes, como si el desierto se hubiera enredado en su cuello. De cachorro, aprendió rápido las reglas crueles del sol. A los 6 meses, vio como un grupo de machos forasteros acechaba a su manada. Las leonas, tensas, los cachorros, escondidos. El pequeño Maculú no entendía del todo la política de la sabana, pero supo que la fuerza no es lo mismo que el ruido. El silencio también puede ser un arma. En su primera cacería falló. Saltó antes de tiempo. Cayó enredado en la hierba, torpe y furioso consigo mismo. Una leona mayor lo empujó con el hocico, paciente. Aprender duele. La segunda vez, esperó. Y cuando se lanzó, la pezuña del ñu retumbó, la polvareda subió, y Maculú emergió con el cuello del animal entre los colmillos, temblando de emoción. Creció con cicatrices pequeñas primero, después profundas. Cada marca era una fecha que el cuerpo recordaba. Su primera gran batalla no fue por comida, fue por territorio. 2 hermanos de melena rojiza se atrevieron a cruzar el río seco. Maculú no estaba solo. Otro joven lo acompañaba. Pero cuando la arena explotó en golpes y mordidas, fue Maculú quien no retrocedió ni un paso. Al anochecer, los intrusos se habían ido. Uno cojeando, el otro en silencio. No era cruel, era determinado. Aprendió a no atacar por rabia, sino por necesidad. A no derrochar energía. A medir el viento, a leer el suelo, a entender que una sombra a la hora equivocada puede costar la vida. Así dejó de ser promesa y se volvió presencia. Con los años la manada prosperó. Las crías sobrevivían más. Las leonas comían mejor. Las hienas mantenían distancia. En los atardeceres sus rugidos trazaban una frontera invisible que otros machos respetaban. Y sin embargo, cada triunfo traía un recordatorio. La sabana no regala coronas, las presta. La sabana es un océano de hierba que respira calor por el día y suspiros fríos por la noche.
acacias dispersas como islas, termiteros que se alzan como faros, ríos que a veces existen y a veces solo se recuerdan. En ese tablero cambiante, cada animal juega una partida que cambia con las estaciones. Durante la sequía, las sombras valen más que el agua. Las nubes prometen y no cumplen. El barro se agrieta como piel vieja. Los hipopótamos aprenden a caminar más lejos. Las cebras se vuelven polvo y rayas. Y los leones se vuelven paciencia. La manada de Makulu se mueve siguiendo rutas antiguas. Conoce los bebederos donde el silencio es trampa. Allí vigilan cocodrilos con ojos de piedra. Conoce los corredores de viento que delatan el olor de un kudú nervioso. Conoce también el brillo de ojos que organizan el caos. Hienas, siempre al acecho, siempre contando. Este mundo no perdona el error, pero recompensa la estrategia. Aquí la nobleza de un rey se mide en decisiones invisibles. Cuándo no luchar, cuándo no comer, cuándo esperar. El primer aviso llegó con un olor: juventud. 2 machos recién llegados rugieron al amanecer desde el borde norte. Sus voces eran gruesas pero no profundas, potentes pero ansiosas. Buscaban provocar. Makulu respondió una vez, solo una, no por ego sino por claridad. Aquí estoy. Pasaron días. Las leonas percibían la tensión. Cazaban hacia el sur, dejando a las crías más cerca del corazón del territorio. Las hienas rondaban más. Los buitres curiosos se posaban con demasiada prisa. La segunda señal fue el agua. El río estacional que garantizaba ventaja territorial empezó a flaquear. Las pozas se convirtieron en charcos fangosos que no impedían la entrada de nadie. El mapa invisible que Makulu dominaba se desdibujó. Y la tercera señal fue el tiempo, ese enemigo silencioso. Por las noches al levantarse sus articulaciones tardaban un segundo de más. No era dolor que paraliza, era un recordatorio terco. Un rugido empezaba alto y terminaba ronco. La vista seguía clara, pero el mundo parecía más pesado. Una madrugada los intrusos cruzaron de verdad. 2 sombras musculosas, melena espesa, cicatrices recientes. Venían probados por otras guerras. No eran aprendices. Al primer choque, el polvo se volvió cortina. Las leonas formaron un semicírculo, listas para intervenir si el caos amenazaba a las crías. El aire olía a hierro y rabia. Makulu atacó primero, como siempre lo hizo. Decidido. Embistió al de la cicatriz en el hocico, lo empujó contra el termitero, mordió la base de la melena. El otro intruso trató de flanquearlo, pero recibió una zarpada que le abrió el pómulo. Hubo un momento, apenas un latido, donde el viejo rey pareció joven otra vez. Pero el tiempo no se borra. Los intrusos sabían turnarse, medir el aliento, administrar la violencia. Makulu empezó a ahorrar movimientos. No retrocedía, pero ya no perseguía. Resistía. Cuando el sol trepó, la pelea se disolvió en distancia. Nadie ganó, nadie cedió. Un empate, que para un rey viejo es una semilla de derrota. Esa tarde Makulu se apartó. Observó a las crías dormir, a 2 leonas lamerse las heridas, a los buitres escribir círculos indecentes en el cielo. Lo entendió. El territorio no se mantiene con recuerdos, se honra con decisiones. La noche trajo otra batalla, más corta, más cruel. Múltiples choques, mordidas precisas. Uno de los intrusos empezó a sangrar del hombro. Makulu, del costado. Las leonas intentaron romper la dinámica con una ofensiva desesperada contra las hienas que rondaban, para evitar que se sumaran. El caos rugía en todos lados. Al amanecer, los intrusos se retiraron otra vez, no vencidos, solo esperando el error del tiempo. Ese día Makulu miró a su manada como se mira un amanecer que se quiere memorizar. Caminó entre las crías sin tocarlas. Se detuvo junto a la leona más vieja, la que lo había empujado con el hocico cuando era torpe. Ella lo olió, cerró los ojos un segundo. No hicieron ruido, pero algo se dijo. El problema ya no era vencer. El problema era elegir cómo proteger. Makulu ajustó estrategias. Redibujó la frontera con rugidos más frecuentes al sur, donde la topografía aún lo favorecía. Condujo a la manada a cazar en zonas de hierba alta para evitar encuentros frontales. Se convirtió en sombra que disuade, más que en trueno que arrasa. Probó a patrullar de noche y descansar de día en lugares elevados, donde el viento traía noticias antes que problemas. Atacó rápido cuando debía, desapareció cuando convenía. Parecía funcionar. Los intrusos dudaron. 2 veces se acercaron.
2 veces se encontraron con un silencio lleno de dientes. Pero toda táctica tiene un costo. El desgaste se acumula en huesos viejos. Un salto mal calculado dejó una punzada persistente en la cadera. Nada que un joven no ignorara. Algo que un rey sabio registra. Una tarde, un grupo de búfalos apareció cerca de la laguna seca. Oportunidad grande y riesgo mayor. Makulu decidió no liderar esa cacería. Permitió que 2 leonas jóvenes tomaran la iniciativa. Se mantuvo detrás, vigilando el horizonte. Ese día comieron todos, y sin embargo él masticó poco. Miraba al norte. Llegó la luna nueva, la noche sin contornos preferidos por los que quieren probar límites. Los intrusos volvieron. No buscaban a la manada, buscaban a él. Makulu no se escondió. Eligió el terreno, un claro con espinas en los bordes. Los primeros golpes fueron medidos, casi fríos. Después, el caos. Polvo, jadeos, sangre espesa. Uno de los intrusos intentó morderle la garganta. Makulu giró y le clavó los colmillos en el antebrazo, haciendo que soltara un alarido. El otro lo embistió por el costado herido. El mundo giró un segundo. Se levantó. Siempre se levantó. Pero esta vez, cuando el silencio regresó, entendió que no podía seguir ofreciéndose como muro eterno. Había defendido su reino muchas veces, y lo volvería a hacer si eso no pusiera en riesgo exactamente lo que juró proteger. La primera tentativa de sobrevivencia había sido resistir. La segunda sería ceder con honor. Los días siguientes fueron un reloj sin manecillas. La manada parecía normal, pero todo estaba levemente torcido. Las crías jugaban menos lejos. Las leonas discutían con miradas. La brisa traía el olor de los intrusos más seguido, como si respiraran en la nuca del territorio. Makulu aumentó la patrulla en el borde este, donde una línea de acacias ofrecía sombra y emboscada. Una madrugada encontró los restos de un impala cazado por otros machos. No comieron ahí, marcaron. Era un mensaje simple. Estamos listos. Esa noche el choque final. No hubo preámbulo. Los intrusos llegaron coordinados, con la ferocidad que solo tienen los que ya no temen perder dientes. La pelea fue brutal. Golpes a la cabeza, mordidas al lomo, un torbellino que convirtió el claro en un lecho de polvo y espinas. Makulu hirió de gravedad al más joven. Un colmillo enterrado entre las costillas lo dejó respirando con dificultad. Pero el otro intruso furioso redobló el asalto. Las leonas intentaron intervenir, pero un grupo grande de hienas apareció, atraído por el ruido, complicándolo todo. La batalla se partió en 2 frentes: defender las crías y sostener al rey. La madrugada fue larga como una vida. Cuando el primer pájaro cantó, el silencio cayó pesado. Los intrusos se retiraron. No vencedores absolutos, pero tampoco rechazados. Makulu quedó en pie temblando, la mirada fija en el horizonte. La manada se replegó alrededor de él, pero él no buscó consuelo. Solo respiró hondo, 1, 2, 3 veces, y caminó hacia la loma. Ahí tomó la decisión que separa a los fuertes de los sabios: no convertir su reino en un campo de muerte para probar que aún podía. Podía, sí, pero ¿a qué precio? Se alejó despacio, sin teatralidad. El sol lo recortó como una estatua. Nadie lo siguió, nadie lo detuvo. No por falta de amor, sino por respeto. Era el acto más difícil de todos: dejar ir a un rey que aún mira como rey. El exilio elegido no fue derrota, fue un camino distinto. Makulu caminó hacia una zona neutral, lejos de rutas de caza, donde la tierra huele a polvo limpio y a historias viejas. Allá, el paisaje se abre como una mano vacía. Nadie pelea por una mano vacía, y por eso es un buen lugar para pensar. En el silencio llegaron los recuerdos. El primer rugido que hizo temblar a los chacales. La noche en que sostuvo a 4 hienas solo para que una leona pariera en paz. La temporada de lluvias en que el río les regaló peces varados y risa de cachorros. Los hermanos de guerra que ya no estaban. Los atardeceres que caben en una sola palabra: hogar. Se recostó bajo una acacia joven. El tronco, áspero. La sombra, perfecta. Durmió como se duerme después de una vida vivida hasta el borde. Al despertar, se puso de pie con calma y caminó unos metros hasta un médano de arena fina. Olfateó, tanteó el suelo, empezó a cavar. No era improvisación, era destreza. Las patas delanteras retiraban la arena.
Las traseras la expulsaban en una coreografía antigua. Hizo pausas para respirar. Volvió a cavar. Una chacala lo observó a distancia, ladeando la cabeza sin comprender. Un buitre bajó, curioso, y se posó en una rama seca. A Makulu no le molestó. Los testigos convierten los actos en historia. El hueco tomó forma. No era profundo como para ocultar, ni superficial como para caer. Exacto. Makulu lo olió, probó la temperatura con el pecho, ajustó. El sol empezó a volverse naranja. Entonces levantó la mirada hacia el norte. Podía imaginar sin verlo a los nuevos machos patrullando, a las leonas cazando, a las crías practicando rugidos torpes. Sintió orgullo, no por haber sido el mejor, sino por haber sido suficiente cuando hizo falta. Se acomodó dentro de la oquedad, exhaló lento, y antes de cerrar los ojos regaló un rugido corto, grave, que viajó bajo por la hierba. No pedía ayuda, no exigía respeto. Era un permiso, un sello, una última firma. La virada no fue un golpe de suerte ni una victoria en sangre. Fue comprender que algunas batallas se ganan al dejar de pelearlas. La mañana siguiente la sabana no se detuvo. Unas cebras cruzaron cerca sin enterarse. Un chacal pasó corriendo con una presa pequeña. La vida, que nunca pregunta. Pero en el norte la manada sintió un silencio nuevo. No el silencio del peligro, sino el silencio de una ausencia honrada. Las leonas patrullaron con más coordinación. Los nuevos machos rugieron, marcando los límites. No había caos, había continuidad. Con los días la oquedad se fue llenando de arena empujada por el viento. Algunas plumas de buitre quedaron atrapadas en el borde. Un par de huellas se conservaron como firma. Los rastreadores humanos, tiempo después, encontraron el lugar. Vieron marcas de cavado, vieron el acomodo, entendieron el gesto. Contaron la historia en voz baja, como se cuentan las leyendas que no necesitan adornos. En la manada, las crías crecieron. Una joven hembra aprendió a emboscar en la sombra de una acacia como la vieja maestra. Un macho adolescente practicó rugidos en la colina y por un segundo su voz se pareció al eco de aquel rey. No era herencia de sangre solamente, era herencia de decisiones. En la sabana la fuerza abre el camino, pero la sabiduría decide dónde termina. Mahluklu, ese nombre que le prestamos, no fue el más grande todos los días, ni el más feroz en todas las batallas. Fue el que entendió que un reino no es una jaula ni un trofeo, es una responsabilidad temporal. Ganó cuando rugió y cuando cayó. Ganó cuando venció y cuando cedió. Su última elección, alejarse para no convertir a los suyos en moneda de guerra, fue su acto más alto. Cavó su propia tumba no por derrota, sino por libertad. La de escoger cómo cerrar la historia que él mismo escribió con pasos, heridas y atardeceres. Los humanos solemos pensar que la grandeza se mide en victorias. Él demostró que también se mide en finales, en la forma en que soltamos la corona para que otra cabeza la lleve sin sangre innecesaria. Así, el león que derrotó a todos no huyó de la muerte. La miró de frente, le hizo espacio en la arena y se recostó en paz. Y la sabana, sabia como es, siguió cantando. Si esta historia te tocó el corazón, suscríbete al canal y activa la campanita para no perderte más relatos reales y emotivos de la naturaleza. Cuéntanos en los comentarios de qué ciudad nos ves. Así sabremos hasta dónde llegan estos rugidos.